Anong inom ninyo? Bakit parang bang ano ka man? Tahimik man? Bulala ka? Eh kay gabidyo ka na naman. Bulala ka, Lele. Siyempre, bulaan na naman kami. Siyempre, Eh, bulala mga na bulaan. naman. Ah, Mga bulaang manginginom. Mga bulaan manginginom na naman yan. Siyempre. bulala ka? Bulala ka rin eh. Ah, ano man Tagalog? Tikalon. Sinungaling. Mayabang. Mayabang. Bulala ka? Bulala ka rin. Basta tambog. Hambog. Hambog yan. Hambog. Hambog. Nakuhaan kita. Spriti. Oh, hahay. Oh, hahay. Wah! Oh, hahay. Di bali ang bog, Hahay! basta totoo. Yes. Oh, hahay. Kasi may Hahay! spam. Oh, spam. Galing? Kuwait. Aywa. Oh, hahay. Oh, hahay. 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 Oh, Di hahay. bali, tikalon. Basta. Basta totoo lang. Totoo lang. Oh, yes. That's it. Bungol. Bingo. Bungol. Hindi bungol. Kahit na bungol, basta totoo. Basta bungol. Ay, mali. Di bali bungol, Bali basta bungol, totoo. basta totoo. Oh, yun. Aywa. Aywa, oo. Galing Galing. Kuwait. Galing Kuwait. Bastante. Pero bula lagi ka.